يعطيكم العافية. بعدنا نحن ب unit 2 عم نحكي عن ال chemical bonding، وقبل ما نفوت بالموضوع الأساسي اللي هو ال chemical bonding تعلمنا كذا شي basics انتو بحاجة تتعرفوا عليهم قبل ما نحكي عن ال chemical bonding اللي هو درسنا الأساسي. حكينا عن chemical stability وكيف انه كل ال elements are not stable except for noble gases. Why the noble gases are stable? Because they have their last energy level saturated, while all other elements have their energy levels unsaturated, so they need to bond with other atoms in order to be saturated and stable. رجعنا حكينا عن موضوع ال valence electron، عرفنا انه ال valence electron هو number of electrons in the last energy level. رجعنا حكينا عن ال Lewis dot symbol, it's the representation of the valence electrons as dots around the symbols of the atoms. يعني مثلا اذا بتتذكروا هيدا الكربون في حوالي 4 dots، يعني 4 valence electrons عندها الكربون و 4 lone pair، يعني هي عندها 4 lone pair منن saturated، بحاجة يعملوا pairing مع حدا تاني. من بعد ما حكينا عن ال Lewis electron dot symbol عملنا عملناهم لل 20 elements، حكينا انه كيف ال elements when they tend to be saturated by two electrons in their last energy level بيطبقوا ال duet rule، وكيف انهم بيطبقوا ال octet rule لما يكونوا tend to be saturated by 8 electrons in their last energy level. واخر شي حكيناه هو ال valency. تعريفها الاساسي لل valency is the number of electrons shared, lost or gained by an atom to be stable. وتعلمنا 3 طرق لحتى نعرف من خلالها ال valency. اول طريقة من خلال ال position لإلها بال periodic table، elements in column 2 in column 1 valency 1 2 3 4 2 no sorry 3 2 1 and 0. هيدول ال valency حسب ال periodic table، position بال periodic table. او فينا نعد ال valency هي number of lone pairs، هيدا ال lone electrons اللي هن النقاط اللي لحالهم، بينما هولي منن lone، هولي paired electron هن non bonding electron، هولي lone electrons. فمثلا هيدي عندها 2 lone electrons فهي ال valency لها 2. او من خلال ال number of bonds an atom can make، مثلا هون الهيدروجين عاملة bond وحدة فهي ال valency لها 1، Cl عاملة bond وحدة فال valency لها 1، وهيك اخذنا كذا example. طيب اليوم رح نجي نحكي عن ال chemical bonding. How many types of chemical bonding do we have and why does atom make these bonds? When atoms tend to acquire stability by the octet or duet rule, a chemical bond is formed between atoms. A chemical bond is an attractive force that holds together atoms or ions. Chemical bonds هن نوعين، covalent bond and ionic bond. أهم شي نعرفه إنه covalent bond is sharing of valence electron between atoms, while ionic bond is a transfer of valence electron from one atom to another atom. منلاقي إنه بال covalent bond ال atoms، two atoms رح يعملوا sharing لل electron، بينما بال ionic bond one of the atom will lose an electron or more than one electron and the other atom will gain this electron. يعني رح يكون في عنا formation ل cation، formation ل anion، and then they attract each other and form an ionic bond. رح نحكي عنها على الحصة الجاية أو اللي بعده. اليوم بدنا نركز على موضوع ال covalent bond. Covalent bond أهم شيء إنه هو sharing of valence electron and it takes place between non-metal with non-metal. بصير between two atoms، two atoms بدهم يكونوا اثنينهم non-metals. بينما ionic bond هي transfer or exchange of electrons، يعني lose or gain of electrons، وبدها تصير between metal and non-metal. Non-metal مع non-metal بيعملوا covalent bond، metal مع non-metal بيعملوا ionic bond. يعني مثلا إذا رحنا على ال periodic table، خلينا نرجع نلاقي ال periodic table. هيدي periodic table. هلا أنا حادلكن على ال stair step line. هياتو هيدا كل شي، يعني column 1، column 2 هن non metals، و عفوا، column 1، column 2 هن metals مع الألمنيوم، والباقي هون كله non metal. وهون ما تنسوا دايما انه ال hydrogen is the exception in column 1. It's the only non-metal found on the left side of the stair step line. طيب، مثلا إذا أخذنا hydrogen atom اللي هو non metal، وأخذنا chlorine atom اللي هي non metal، ال hydrogen وال chlorine شو بيعملوا؟ هيدا non metal وهيدا non metal، بيعملوا أي نوع من ال bond؟ بيعملوا covalent bond because both of them are non metal. طيب، خدوا الصوديوم اللي هو على ميلة ال metals، left to the stair step line، مع Cl، مع ال chloride. ال chloride non metal. Metal و non metal بيعملوا ionic bond. طيب، oxygen و phosphorus، both of them are non-metals, so they make covalent bond. Fluorine and chloride, both of them are non-metals, so they make covalent bond. طب fluorine و neon، both of them are non-metals، بس ما بيعملوا bond. ليه؟ لأنه ال neon saturated noble gas، ما بيعمل bond مع حدا. طيب، بهيدي الطريقة حناخد هلا examples عن covalent bond، بس قبل بدي اشرح لكم اياها بالطريقة اللي انا بشرحها دايما لتلاميذي بشكل هيك مبسط لحتى تضل علقانة بذهننا. ال covalent bond هو sharing of valence electron. في بنتين، بنت X وبنت Y اسمها. ال X كل يوم بتجي جايبة معها تفاحة وساندويش على المدرسة، وال Y كمان بتجي كل يوم جايبة معها تفاحة وساندويش على المدرسة. هيك لحتى يقدروا يشبعوا. ما بيشبعوا إلا إذا أكلوا تفاحة وساندويش، كل وحدة لحال طبعا. بيوم من الأيام ال X نسيت التفاحة وال Y نسيت الساندويش. شو بدهم يعملوا؟ حدا ناقصه تفاحة وحدا ناقصه ساندويش. قاموا اجوا قالوا لحتى نقدر نكمل بعض ونصير saturated بنقدر نتشارك هيدول الأكلات اللي عنا. ال X بتشارك بالتفاحة اللي عندها، وال Y بتشارك بالساندويش اللي عندها، وال X وال Y ساعتها بيصيروا saturated. طيب، الفكرة هون إذا بدكن إنه ال atoms رح يتشاركوا مع بعض وال electrons رح يصيروا موجودين عند كل atom. طيب، حناخد example ونشرحها من خلال example، بس قبل، كم نوع من ال covalent bond عنا؟ عنا single covalent bond، double covalent bond and triple covalent bond. عنا ثلاث أنواع من ال covalent bonding: single، double and triple. رح نبلش بال single covalent bond. رح ناخد ال hydrogen atom وال chlorine atom.